Päev, otse kui veel puhkemata öis, alles vahetas ja paistis kõhklevat läbi kardinate tuppa. Nikas istus klaveri taga ja tippis kahe näpuga hämaruses valendavaid klahve. Ta oli laes pirnid ära puhunud, et tulev algus tänavale ei paistaks. Vahel Nikasel vedas ja ta sai tihelikus pihta ka mustadele klahvidele. Ning siis tabas sunne masinamürast kurtunud kõrv, ära meloodia, mida ta polnud kuulnud, kuid mis oli talle valuliselt tuttav. Kuidas võib seni tundmatut ära tunda, kui ammu ja palju kordi kuuldud? Issanda imeteod ei ole uuritavad, siiraki, ei mõistnud sunne Kristov. Tema ärevus ja segadus süvenesid. Miks ta peab mängima ja kes ta lubas? Koitis. Päike imbus ookri laiguna kardinatesse. Nikas nägi nüüd selgelt kogu klaviatuuri. Nagu öö läbi lambaid paimendanud karjus, näeb hommikul ka musti uttesid. Näpuotsad tulitasid, kuid mida põletavam, seda õnnestavam. Valu rinnas, kuskil ülal, paremal pool, tark süda hoiab paremale poole koguja, mida ta õppimist alustades vaid nõrgalt oli tajunud, teravnes üha ning andis end tunda, kui põues lahti läinud nuga. Kuid ära kuivanud olid pisarad, mille kohta maestro Mendel oli karmilt öelnud. Klaveri mängu ajal ei tohi nutta. Klahvid sulavad üles ja helid voolavad loiku. Nikas lõpetas ja alustas üha otsast. Kuni viimaks arvas kuulvat ja siis ka kuulis mängitavas meloodias üht heli, toda kummalist, alati ootamatu kingina sülle kukkuvat sünniheli. Häda mulle, ema, et sa sünnitasid mind, Jeremia. Mis sa mängid? Kostis korraga ta kõrvakohal tuttav hääl ja mamme sunne kuum suutuul kõrvetas ta põske. Mida sa ometi mängid? Nõudis mamme ja raputas teda õlast. Vasta! Ei. Kust sa seda õppisid? Kes su lõpetas? Ütle. Ei. Jah. Sunne Kristov vajus poja juurde põlvili ja kattis käsivarrega klaviatuuri. Mis see on? Anusta. Mis sa mängid? Ometi lausu. Nikas võpatas. Kahju tunde kuumad pihid surusid ta südant. Ei. Ütles ta mammest jäigalt üle vaadata. Jumal, Kristus, palus mamme ja tõstis õlga. Ära nii tee, iga see heli elustab mus midagi. Elusta mind oma heldust mööda, laulud. Elustab, et siis tappa. Mamme sunne suudles kuivade kuultega poja jääkülmi käsi. Ära mängi, sa teed mulle haiget. Klirr, kiljatas klaviatuur. Sunne Kristov surus näo vastu klahve, ent osa neist jäi kõrval vabaks. Ja Nikas Kristov jätkas seal oma kontserti kahele näpule. Vaistlikult tundis ta, et valu vaadelge ja nähke, kus on valu, nagu minu valu, mis mulle on tehtud. Jeremia, ei ole kunagi vale ja seda mööda, kui suureneb valu, väheneb vale ja kui maailm täitub valuga, ei ole valel seal kohta. Mammele ütles ta, klaveri mängu ajal ei tohi nutta, klahvid sulavad üles ja helid voolavad loiku. Kõneldakse, et laste kriimud on kriitseldatud ja haavad välja mõeldud. See vist tähendab seda, et meil nad kasvavad kiirelt kinni, peale suu mõistagi, mis on ka haav, kuigi ilmaski kinni ei kasva.
Kui keegi kõneldes ei eksi, siis on ta täiuslik mees, Jaakobuse. Kõik oli õige. Tõmbusid kinni, kui praod pilves. Isegi see haav, mis jäi, kui pappa Kristo minu küljest ära kisti. Midagi selles ehk võrdus käe ära kiskumisega. Ja seegi rebendus kasvas kinni ja kattus armiga. Ja meenus mulle vaid siis, kui ma selle käega miskit võtta tahtsin. Või nägin, kuidas teised selle käega midagi võtsid. Kui teised Phoenixburgi poisid, papped kõrval, sauna poole jöntsides mulle vastu tulid, valutas mul see olematu käsi nii koledasti, nii et mu kõva põhjaga silmad ei pidanud enam vett. Või kui ma tahtsin mõnd tädi Miilale kuuluvalt asja tõsta või nihutada, siis tundsin, et mul ei ole just toda kätt, millega seda teha. Ent klaverit mängida ma sain. Ma pidin saama, ära luba enesele lõtvust, su silmadel ärgu olgu rahu, nutulaulud. Sest sellega ma, nagu selgus, äratasin nad kõik üles mingist külmast unest, mis kippus peale nagu kevadine halla udu, et võtta meilt ära me armutärked ja haljamad lootused. Ma peksan selle klaveri puruks. Toon kohe kuuri juurest kirve. Kas toon? Ähvardas liiken, käed kõrvadel mu kõrval seistes, kui ma mängisin. Jah, aga ma mängin ikka, sest me hoolitseme selle eest, mis on hea, mitte ainult issande ees, vaid ka inimeste ees, korintlastele. Mille peal? Kirve peal. Maami, kaebas liiken, joostes läbi kõletühjade tubade. Sa pead temaga arsti juurde minema. Sõsara kaeblev hääl kostis mulle armsalt ja südant ravitsevalt, nagu kurgede kruuatus sügis taeval. Seal, armometsas. Friidi piiras kaugemalt. Kas sa oled vahel linnupesa peale astund? Jah, tunnistasin ja mängisin edasi. Mis pesa see oli? Koovitaja. Kas munad olid sees või ju pojad? Küsis Friidi ja vastas ise endale. Üksta kõik. Sa nikas astud praegu katki õrnu asju. Hei, pojad olid pesast välja lennanud. Nad poleks saanud mu sõrmi muidu vaikima, kui pidanuks nood maha raiuma. Mulle meeldib osadus, aga mitte ohver, hoosea. Kuigi müürilehti selle kohta kuskil üleval ei olnud, toimus klaverikontsert kahele näpule igal õhtul. Kuid siis, ühel päeval, märkasin nende juures midagi, mis mind uue ohuga ehmatas. Nad hakkasid rahunema, veel halvem, nad kuulasid mind. Algul meelsasti, siis juba mõnuga. Nende näo ilmed surid välja, nagu nood vanad portreed Goldmanite saali seintel. Nad sarnanesid väga sugulastega, kuid neis olid tuhmunud kõik kolm, usk, lootus, armastus. Aga suurim neist on armastus korintlastele. Kunst mumifitseerib elu, ütles mu õpetaja Albertel. Kas minu kunst tegi nüüd seda sama? Mängi, mängi, miks sa siis enam ei mängi? Suskis sõsar mind tagant, kui ma noodi pealt katkestasin. Nikaseke, kui sa mind vähekenegi armastad, siis mängi. Mangus mamme sunne, kuulates mind, selg tihedalt vastu seina surutud. Silmad kui umbe kasvanud järved pool kinni. Friidi piiras kaugemalt. Nikas, kui need pojad ikka olid välja lennanud. Ei, kõik, mitte iial enam.